Ta kpɔɖeŋu ɖekae nye be míayi ava wɔ nu yi míyɔna be market surveillance yi ke míayi ɖe ablɔ dzi ava tsa be nu yi ame akɔ vɛ ɖe ele míaƒe ablɔ dzia. Maybe ame ɖe va ƒle tomato paste ya kpɔ be expire. After mi yi ɖe ame yi gbɔ wòƒli le la, edze míagayi asiawo katã me akpɔ be nu yi ke gblɔ ame alo nu yi ke expire le store A gbɔ ɖe e expire le ame sia ame gbɔa, alo míkpɔ be ŋɖe dzɔ ɖe content ŋu, maybe egblẽ, alo example milk, míkpɔ be milk de kpe le can me, míayi ava tsa le ame sia ame ƒe shelf dzi akpɔ be nu ma tɔgbi le ame ɖe gbɔa alo ame bubu gbɔa. Ta depending on the complaint la, sometimes a tohehe straight yi ke ame ɖe te ɖe mía ŋu gblɔ na be ame ɖe le tsitso le teƒe ɖe yi ke ekpɔ be lé wole nua wɔm la, FDA mate da asi ɖe wɔna ma ŋu o. Ame ma ya, straight up lock up ye ma. Ta ame ma mía dzudzɔ eƒe dɔwɔwɔ. Ta depending on the complaint la, eƒe afɔe míawo hã mía aɖe. Egblɔ nya ɖe ku ɖe market surveillance ŋu. Le gome me ɖeɖe mi nana nutsotso edua dza be le egbea ƒe ŋkekea dzia yewo tsatsa ge le asi me alé ŋku ɖe enu yiwo ke dzram amewo le ŋu kpɔ be expiry date de nɛ alo meɖe o. Ao, mi me nana wo nyana o, because mi nye ame ɖewo yi ke ne le nugbegblẽ ɖe wɔ ya ame aɖe gblɔ be mi gbɔna ne mi kpɔ be le nugbegblẽ wɔ míalé wa, mele sure be gbe ma gbea wo ma wɔ nugbegblẽ ɖeke o. Ta ɖeko mi gena ɖe woa dzi ko, wo me expect na mi o. Gake ne nye ame ɖe yi ke nɔna asime gbe sia gbe la, ne FDA te ɖe ŋuwò la, o you are a familiar face alo enya be o woaƒe dɔ ɖeka ya, gake ana woanya before be mi gbɔna ya, mi mewɔna hema o, because ke mi ma lé ame ɖeke o. Now, egaƒo ŋku ɖe nuɖuɖu ƒe gbegblẽ ƒe nyawo ŋu. Okay. Medzi be mabia, ɖe wòhiã be FDA nada asi ɖe nane dzi hafi wòaɖo asime woadzra alo amegbetɔ alo nudzralawoe dadam le se dzi yi ke wokɔna nanewo tona FDA ƒe megbe akɔ yi asime yi ke wodena dzesi be nane ƒe nua FDA meda asi ɖe edzi o alo e expire hafi wokɔ yi asiame? Ok, akpe na biabia. Ta le Ghana godo, le Ghana dukɔ katã mea, FDA kpɔna míaƒe nuɖuɖu, amatsi kple nu bubuwo yi ke mi kpɔna woa dzia, míawoe kpɔna gbɔ be enyo be na amewo nɔazã. Yevugbe word woame etɔ̃ ɖe: safety, quality and efficacy. Ta enyo be ne woazã kpe ɖe ŋu hã ne mi be nu yi ale o, especially amatsiwo, ne mi be nu yi ada dɔ ya ɖe ate ŋu ada dɔ ma ya nye efficacy, kple quality, enyoa be ne woazã. Ta woawo mi kpɔna. Ta le Ghana godo la, FDA ese da megbe na be míakpɔ nuɖuɖuwo, amatsiwo kple cosmeticswo, household chemicals kple tɔwo. Ta ne ame ɖe kɔ ŋɖe va Ghana me alo ame ɖe le wɔ ŋɖe le dzadza le Ghana me, FDA meda asi ɖe edzi oa, automatically la ame ma da le se dzi. Ta ne ŋɖe le míaƒe asiwo me yi ke FDA meto FDA gbɔ la, that is flouting of the law directly. Ta ne enua expire hã alo enua gblẽ eƒe nyonyo period tso me haƒe wòkɔ va ge ɖe asiwo me be yeadzra hã, eya da le se dzi, because efia be even though be FDA da asi ɖe nu ma dzi la, ewɔla alo manufacturer gblɔ be ne to date ya ŋu la meganyo be woazã o, gake wò ya kɔe ge ɖe míaƒe asiwo me be yeava dzra na amewo ne woaɖu. Ta enye se dzi dada hã. Ta ame ma hã FDA atsɔ afɔ ɖe eŋu. So as a responsible citizen alo as ame yiwo ke ƒlena nu ɖuna, based on míaƒe health issues woa, ese ɖe mɔ alo right le mía si be nenye be ekpɔ be ame aɖe me nane wɔm nyuie o, abe ale negblɔe be maybe amatsi wɔm gake environment ya wòtsia wɔm lea medze be wòaɖo dua dza gbɔ woazã o. Ese ɖe mɔ alo right le asinye be mata tso ava na information alo complain FDA dɔwɔƒea kple susu be asi nasu nane ƒe ama dzi. Feel free. Míaƒe doors le open. Ta consumer complaint desk a ya eƒe wɔna ye ma. Ta exɔna complaints from everywhere. Nyitsɔ mi yi ɖe teƒe ɖe, ame ɖe nɔ gbɔgblɔm be o FDA ya ye kpɔ be ame ɖe le ŋɖe wɔ ava ke ye menya leke yeava wɔ complain alo ye menya be yeate te ɖe FDA ŋu hã hafi ava wɔ complaint ma o. Ta enye this period nye mɔnukpɔkpɔ yi ke mi te ŋu kɔ educate na mía dumetɔwo be ne woanya nu yi ke FDA wɔna kple leke woawo hã woakpe ɖe mía ŋu be míawɔ míaƒe dɔ. Ta le complain wɔwɔ mea, ate ge ɖe mía dzi. Ya nye akpa ɖeka ata ge ɖe mía dzi ana mi complain. Gake ne be age ɖe mía dzi la dze be information ɖe sia ɖe nenɔ asiwò yi ke ata kpe ɖe mía ŋu mía trace amea. With evidence. Not necessarily evidence, gake enya information ya na mía ne kpe ɖe mía ŋu be míata locate amea tutu gblɔ ne le. Ame ɖewo ava gblɔ be o ame ɖe le Tavieƒe le tsi tso. Tavieƒe ƒe akpa ka o nye mata gblɔ. Tavieƒe enye dugã mata ge ɖe dzi gake ne na mi be o ele tsɛtsia ƒe megbe míata a trace a ayi. Evelia nye be míaƒe social media platform ta ne enye ame yi ke nya technology ŋu vi ɖe yi ke ata yi Facebook, ata yi ɖe Google website woava dzi FDA ƒe website koa ata ana complaint. Slot ɖeka le fi ma yi ke ata na complaint be o you have a complaint na type ɖe fi ma. Mehiã be nana mi woƒe ŋkɔ, mehiã be nana mi details ɖe ke yi ke ata trace wo gake nu yi ke mi hiã na nye be ne eme tsonuwo ɖe leke míana nanya be mi wɔ dɔ ɖe ŋu na wò. Ya ta sometimes la mi biana ame ƒe ŋkɔ be míata azã akɔ ana wò feedback on your complaint. That will be my next question. Gake mage ɖe rice agble dzi. Ese ɖe mɔ alo mɔnukpɔkpɔ li nam be enya be dumevi nenye be mekpɔ nane medzi mi o mata ge ɖe miaƒe dɔwɔƒea mava ne complain. Le complain ya nana me ɖe ne meva na complain na mi ɖe ɖe nyemavɔ̃ be nye ƒe identity aɖo edua dza gbɔ eɖomahi amea ke tame va trɔ le mia gbɔa wòava yi ɖe naneke wɔ ge na ma. Oh, okay. Ebia nya nyuie. Le yevugbe ma wogblɔna nu ɖe be confidentiality. Ta nasu be ne eyi kɔdzi le dɔ lém egblɔ nya ne woƒe ɖɔkta eye wòna amatsi mɔnu meli be ta ɖi ɖɔkta la atsɔ woƒe nya agblɔ na ame bubu. Sigbe tututu wòli le mía gbɔ. Ne ame ɖe ge ɖe mía dzi na complain a, ese li. Mehiã be ta ɖi míayɔ woƒe ŋkɔ agblɔ be o da yi alo da ma yi va ba gblɔ be ta ɖi da akosia le nuɖuɖu ɖa mele fi ma na wòanyuie ɖo alo ao. Nasu be le fafa gblɔe, ehiã be wòana mí information ke antɔ na mí antɔ te ɖe fi mi nuɔ le dzɔdzɔ li alo nukua mi li. Ta matɔ ŋu va kɔ ado be o mezã tomato paste ɖe ko meɖui ko dɔme le nye ve meƒli le maybe agbasiaƒe. Tomato paste ka míabia se be eƒe brand name. Ta gbe ɖewoe ne ehiã be ta ɖi atɔ keep nu ke la tomato paste la ƒe container eƒe goa la wòzã alo eƒe sachet la wòzã ade mia dzi ne wogbɔ bena wòa complain akɔ vɛ. Teƒea ƒli li ne eƒli wona receipt alo na invoice ɖe wokɔ purchase atɔ li ɖe asi akɔ vɛ. Eye anya location le teƒea ke mi eƒli li. Ta ne wokpɔe nua ke woe ne wokɔ vɛ mɔnu meli be míayɔ woƒe ŋkɔ ado be wow because information wona mi enyo ele concrete na be míatɔ trace alo míatɔ kplɔ enya dzi ɖo awɔ dɔ le complain ŋu ta ao ne eva gblɔ nya ne mi alo ne eva na mi complain mele wo ŋkɔkɔ de me gbɔ gake ne edi be mi na feedback na so le fafa gblɔe mi na feedback ne mi tso nya me vɔ mi kpɔ be o eke kpli ke yi me de nyuie ne edi be na nya ele wu ni edze be nana mi woƒe ŋkɔ kple woƒe number ŋkɔ kple number le mia nae mefia be mi kɔ le dada ɖe goto ao miayɔ alo miaŋlɔ agbalẽ na afia be tani eke kpli ke mi wɔ investigation mi kpɔ eke. Ok, le complain ya nana me ɖe ame ɖe sia ɖe alo mɔnukpɔkpɔ li na ame ɖe sia ɖe be wòava ne complain alo míazɔ ɖe Ghana ƒe se dzi be ne mexɔ 18 years o megawɔ alo ese ma ɖewo dɔm le mia gbɔ alo everybody yi ke ame ɖe sia ɖe yi ke kpɔe be o nane dzi yim le teƒe aɖe menyo koa agbo alo mɔnukpɔkpɔ li nɛ be wòava na complain le mia gbɔ. Mɔnukpɔkpɔ li na ame sia ame be wòava na complain gake ne mi zã susu yi ŋɖewo ɖeviwo mase gɔme eli be o ele o dzɔ maybe ɖeviwo nyo mese gɔme ta alo ezã amatsi ɖe na eƒle amatsi kɔ na ɖevi ɖe o eviwoe ɖe wòzã eye maybe wokpɔ effect ɖe ele o dzɔe matɔ ŋse gɔme alo manya nu ka tututue dzɔ ɖe dzi o ta le ɖeviwo ƒe akpa dzia ahiã be ta ɖi woakɔ ame tsitsi ɖe asi alo woagblɔe na ame tsitsi ɖe le ele o yi eye ame tsitsi ava ate ɖe mía ŋu agblɔe. Mehiã be tututu medze be naxɔ 18 years o ao. Fifia Ghana card kura wo be 16 years or 15 years tɔwo ƒe to le wawa eye mínya be ne ame ɖe xɔ 15 16 etsi vie. Esrɔ̃ nu vie, ede suku vie ta ye wotsɔ woa ŋutɔ na complain gake ne wohiãe edze be nakplɔ ame tsitsi ɖe asi elabena gbe ɖewo ne nya yi me ŋgɔgbea maybe ɖevia la phone mele esi o alo ya edzi be nanya le nya wu nui edze mi tsina me ɖe he phone alo nu ɖe anɔ si mɔnu le si miatɔ tsi nya na mi ta menye ao menye be ɖeviwo matɔ va o gake ne wòahiãe ne wokplɔ ame tsitsi ɖe asi. Akpe, míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo, FDA tɔwo ƒe ŋkɔ heya mi sesem ku ɖe consumer complaint ƒe nya ŋu alo nenye be èƒle nane alo èkpɔ be nane medzi yim nyuie le yeƒe nutome ku ɖe nuɖuɖu ƒe nyawo nua, nàte ŋu age ɖe dɔwɔƒea me yi ke ana nutsotso. Eyi ta le egbe alo ŋdia ƒe nufiafia wɔnawo mea, eme kɔ be mɔnukpɔkpɔ li na ame ɖe sia ɖe be nenye be ede dzesi be nane me edzi yim nyuie ku ɖe nuɖuɖu ƒe nyawo ŋu hafi wòaɖo edua dzeagbɔwoa, nàge ɖe FDA dɔwɔƒea me yi ke ana nutsotso. Wona mínya be nenye be eva na nutsotso yewoa, there is no way yewoa a review woƒe identity be ewòe va gblɔe be wowɔ atse ɖam le kpɔdomi teƒe aɖe yi ke wo lã hã nyim le teƒea. Ta edze be woava ku kpeme na ame mawo be yewoma reveal woƒe identity o. Ta FDA tɔwo ƒe agbo ele ʋuʋu. Mage ɖe fafali dzi. Le mi, le kpɔɖeŋu me, nenye be mede dzesie be abe leke nègblɔe be ɖewomahi wotsi wɔm le teƒe aɖe, gake environment-a mede ame dzi nyuie ku ɖe dzadzɛnyenyemenɔnɔ nyawo ŋu be woawɔ tsi le nenem ƒe teƒea o, ye enye meva na complain ma FDA dɔwɔƒea me be nu ya le edzi yim le teƒe aɖe. Nenye be mede dzesie be complain ya meva na womewɔ eme dɔ o alo still amea gatsia wɔm le nene ƒe environment-a me, leke ma awɔ a follow up akpɔ be nye ƒe complain a ɖe wowɔ dɔ ku ɖe eŋu alo womewɔ dɔ ku ɖe eŋu o? Ok, akpe. Ta ne eva na complaint a, mi nana wò nu yi ke mi yɔna be acknowledgement letter yi ke fia be woƒe complaint a mi xɔe de eme, míawɔ dɔ ɖe eŋu as and when mi have information ɖea míana nànya. Gake le letter ma dzia mi have details alo ame ɖe ƒe number yi ke ate ŋu yɔ for any follow up. Ta ne eva le dzedzem abe womewɔ dɔ le woƒe complaint ŋua, ate ŋu yɔ number ma a follow up agblɔ be o nyemese nya aɖeke tso mia gbɔ o. Leke ɖewomahi something else yi ke investigation la tsɔna afɔ geɖe. Ta wò ya as a citizen akpɔ be womele ŋɖeke wɔm le eŋu o. Gake le FDA gbɔ la, wole afɔ ɖe tsɔm. Ta ne eyɔ for feedback la, woana wò information. Ta ne mase gɔmea, menye be ne nye metso va na complain fifi lae le FDA dɔwɔƒea me be asimasi woatse ɖam le teƒe aɖe menyo o. Mefia be xemae ko zã ge mile alo nye complain ya meva na menye yi ko zã ge mile o. Edze be miawo ŋutɔwo miagayi teƒea ava awɔ miaƒe survey alo surveillance alo investigation bubu hafi aɖe afɔ yi ko dze be miaɖe. Tututu because sometimes la ame ɖewo woa ŋutɔ ƒe dzrewɔwɔ le ame nɔvi dome ta woava FDA gbɔ be FDA in place of the complaint la be FDA neva wɔ avu na yewo alo FDA neva axɔ dzre na awɔ na yewo vɔa ke menye nenema o. Ta as regulators la dze be nakpɔ akpa evea. Ame ɖe mate ŋu complain koa ayi adze amea dzi able alo a close eƒe business down alo aleke. Edze be wò ŋutɔ nawɔ woƒe investigation abe ale nègblɔe. Ta nene ƒe numawo dona mo ɖa be Tututu. ame aɖe kple ame aɖe dze le wo dome ta wòava tro nɔvia ta be enu gbegblẽ aɖe wɔm. Tutu. Oh, okay. Okay. Wowɔnɛ. Ok. Bryce, enya mamlɛ ɖe anɔ si o hafi maɖe asi mia ŋu. Ok, nukpɔla kple nusela, le dukɔ me nu geɖewo le dzɔdzɔm eye ehiã be ta ɖe ame sia ame anye nɔvia ƒe kpeɖeŋu. Ta ne èkpɔ nu ɖe alo èzã nu ɖe alo nuɖuɖu ɖe alo atike ɖe eye menyo na wò o, woatɔ ŋte ɖe mía ŋu a report alo ana complain le FDA la, míatsɔ afɔ ɖe eŋu. Mía nɔ kple mía tɔ kewoe le amatsi alo mía nɔvi kewoe le amatsi dzra le asime. Zi geɖe ame ɖewo kpɔ akpɔ be wò le amatsi dzra le asia me gake me ye le dzra, me ye le ƒle o ta mana complain o. Eke wo ƒete edze be no dze agba no kpe ɖe mía ŋu ne míwɔ míaƒe dɔ. Ta ne ekpɔ ame ɖe wòle nugbegblẽ ɖe wɔm sigbe wòle nuɖuɖu ke wònya be wome register dzra alo wòle atike ɖe dzra. Ʋegbe tike ke zi geɖe ame ɖewo me register. Ne suspect be ŋɖe menya de nyuie o ko me ko antɔ ŋte ɖe mía ŋu. Míaƒe office le Agbasiaƒe opposite Apsonic Motors la le Catholic Church. St. Cecilia Catholic Church mɔ dzi. Míakɔ míaƒe nɔmba akɔ da ɖe goto. Ŋutɔ yɔ nɔmba la tsɛ ne èdi be nàna complain. Ta míaƒe nɔmba eyae nye 036 202 6659. Magatsɔe ke. 036 202 6659. Ta ne complain ɖe le asiwò ko ŋutɔ yɔ nɔmba ke ko ana complain tsɛ. Ok, mage ɖe Fafali dzi ne nana mɔ nya mamlɛ kple míaƒe social media handle. Okay. Ta I think rice yɔ nya yi ke me be magblɔ hã kpe ɖe ŋu hã ŋutɔ ebia biabia ma be ne ŋɖe dzɔa mi lé ŋku ɖe ŋu akpɔ be FDA ƒe dɔwɔna eya hafi míate ɖe FDA dɔwɔƒe ŋu, because ne ekɔ complain ɖe va yi ke menye FDA ƒe dɔwɔwɔ la, mi mata tsɔ afɔ ɖe ŋu na o, ke ava zu abe FDA mewɔ nuɖeke le complain ŋu na yɔ. Mía a try aɖe eme na wo be menye FDA ƒe dɔwɔwɔ ya o, vɔ gake la mía refer wo ɖe appropriate office yi ke atsɔ afɔ ma. Nenye míaƒe sister company alo míaƒe sister institution la, ke mía ŋutɔ mía akpa alɔ kple wo akpɔ le yi ke míawɔ complain ava. Ke ne menye FDA ƒe dɔwɔwɔ koŋ o la, mate ŋu akpe ɖe mia ŋu o. Ta edze be wò ŋutɔ nàlé ŋku ɖe eŋu akpɔ be FDA ƒe dɔwɔna ya hafi nàte ɖe mía ŋu. Kpɔɖeŋu nye be ame ɖe va tu wɔ ebe yedɔ yeƒe house help be ne va tu wɔ ne wòaɖa banku. Woɖa bankua vɔa akpla ele vevem vɔa ke ɖevia gbe be yemaɖui o, ta FDA ne va he to na ɖevia na ye ne wòato nya leke míawɔ dɔ mae. Ta mía ŋutɔ mílé ŋku ɖe míaƒe complaints-a ŋu akpɔ be FDA ƒe dɔwɔna ya vavã hafi mía ate ɖe office-a ŋu. Ta ne eva ne yi ne be yeadzi míaƒe website axlẽ nu tso mía ŋu akpɔ complaints, everything about FDA la, ata yi míaƒe website. Ne enya type Food and Drugs Authority Ghana ko, ya ŋutɔ a pop up. Ne yi Facebook hã, Food and Drugs Authority a pop up le fi mi. FDA Ghana. Then anything a type Food and Drugs Authority ko a pop up alo FDA Ghana a pop up le Google. Ne yi Facebook tsɛ, Food and Drugs Authority. Akpe míaƒe ŋkpɔlawo kple nyaselawo, ama ye nye Fafali Daiwo Wɔmade kple Bryce Agble yiwo ke dɔ wɔm le FDA dɔwɔƒea ƒe egbe yi ke mise le ŋdia ku ɖe consumer complaint ƒe nya ŋu alo enutsotso yiwo ke wòdze be miawo enuƒlelawo, enuɖulawo miana nenye be miƒle nane ye mikpɔ be nu ya expiry date li gake enua gakpɔtɔ ele shelf alo ele nudzrala ƒe store me sɔgbɔ togbɔ be expire hã, mɔnukpɔkpɔ li be miage ɖe FDA tɔwo dzi ana nutsotso be woa aɖe sefɔ kple nane ƒe ameawo be agboa ele ʋuʋu ɖi na ame ɖe sia ɖe be wòa age ɖe yewo dzi. Le social media hã wobe ata do ka kpli yewo le FDA Ghana ale be woƒe ekaƒodzesi yi ke nàte ŋu ayɔ ahana nutsotsoa ye nye 036 202 6659, 036 202 6659. Ema nye kaƒodzesi ke àte ŋu ayɔ ana nutsotso FDA dɔwɔlawo. Nenye be èkpɔe be yemate ŋu ayi dɔwɔƒea me oa, àte ŋu ayɔ wo le kaƒodzesi ma dzi yi ke ana nutsotso. Eŋkɔnye nye Matilda Etornam Azi. Nenye be eƒo ga enyia, Nat kple Sports anɔ aƒea me yi ke ahe egbe ƒe lãmesẽfefenyawo vɛ na mi. Mikpɔtɔ mianɔ ɖeka wɔm kple Touch TV, Touch FM.